ҳазҭагылаз ԥыхьа ҳар ыҟамызт, ҳԥар ыҟамызт, зыжәҩа ҳаҵазкуа ҳәынҭқарк ҳамамызт. Капеик ауал ҳақәымҵаӡакәа, аибашьра дуӡӡа абриаҟара абџьар ааганы, капеик ауал ҳақәӡамкәа ҳалҵит. Анаҩс уи иахьа ирҳәо амчрақәа ыҟаӡамызт иҳақәхо ҳәа, амчра дуӡӡақәа ҳақәхханы ауп аблокада 10 шықәса ҳазҭакыз. Ԥсшьаҩык даауамызт Урыстәылан, капеик ҳзаауамызт. Ҳаҩнуҵҟатәи ҳрезерв хәыҷқәа рыла, улафахәыкгьы шәо, анаплакқәакгьы аус дыруа, уимоу ачаи ахыхрагьы иналаго, ҭаҭынгьы ҟарҵо иалагахьан ара. Хар ҳамаӡамкәа ҳааиуан. Аибашьра ашьҭахьтәи асиндром, уи адунеи зегьы аҿы иҟоуп. Ана цәгьарак ҟалон, ара цәгьарак, зегьы-зегьы маҷ-маҷ рҭыԥ аҿы аагара иаҿын. Иаҳгәалаҳаршәар сҭахуп абра. Шықәсык, мзыршықәсык амца рышьклаҵаны иқәҳҵоз ракәӡами абарҭ Галаа аиҳараҩык? Уи ыҟаӡамзи? Арезервистцәа аалархәны, аҩныҵҟатәи аусқәа аалархәны, иҳамаз амчрақәа аалархәны, уи абри имацара шаҟантә абра, имашьынагьы ирҟәаҟәахьан, амҩа дшықәыз, иара дынхеит. Сара абри сеиҵбы рыцҳа данҭаха, ишәҟәқәа, ихатә шәҟәқәагьы асеф аҟынтә инааргоз, иааргеит Галантәи абри иара имаз асиа, атеррористцәа зҵәахоз, дара зхаҭа террористцәаз икьыԥхьны, 31 кьыԥхь, абӷьыцқәа 31 икьыԥхьны, рыхьӡқәа, рыжәлақәа иахьынхоз зегьы рҵаны, абри иалакны иааргеит. Сара усҟан, сиашагәышьаӡам, уи агәы сымаӡамызт. Иаахкьыԥхьаалазар ҟамлози? Аксероксқәагьы егьи усҟан иманшәалангьы абааӡ, аха иҭыԥаҿ иҟарҵаз Валерик ҵкуаҩ иаганы исҭеит. Шәа шәазхәыци, 31 бӷьыц еиваԥсаны, уи иара имаз ауп, иара имаз. Иахьа иаалаганы абри ацәажәара иҟарҵақәо, арҭ зегьы уаанӡа абри Владислав ихаан Аԥсны иауаатәыҩсазшәа, уара арҭ зегьы Аԥсны иауаатәыҩсазар уаанӡа, нас иахьа арзаҳалқәа зыддырҩуеи, мап ацәаҳкуеит Қырҭтәылатәи ауаатәыҩсара ҳәа. Абри ирҳәо иазхәыцуоу дара? Иаанаго иазхәыцуоу? Иҟанаҵои абри? Иҟанаҵо, иахҟьо абри иоуп. Ани Славик Кәасқьери алкаақәа иҟаиҵо роуӡам абри, акала ихы ихьчоит ҳәа даҿуп, убри цәгьара дуӡӡак ҟазҵахьоу аӡә иоуп иара. Абас зхы зыхьчо цәгьара дуӡӡак ҟаиҵахьеит, ихаҭа убра иалажьу, иалахәу аӡә иоуп. Насгьы азакәанқәа дрылацәажәо дыҟаӡам, иҷкәын иԥсы ихылҵыз закәандарала ҩ-ҟәардәк дықәыртәаны диман, иахьагьы дықәтәоуп ҳәа соуп. Иара азакәанқәа дрылацәажәо. Иаанаго абарҭ абыржәы апаспортқәа зырҭаз, Аԥсны иауаатәыҩсаны иҟарҵаз, Қырҭтәыла алхрақәа аныҟало, зегь реиҳа Аԥсны иаҿагыло, зегь реиҳа Аԥсны архынҳәра зҭаххо, убри иҿы рыбжьы рҭиуан абарҭ Галаа. Аԥсны алхрақәа аныҟало, Қырҭтәылахь зхы хоу, Қырҭтәыла ҳалаҵара зҭаху, убри иахь рыбжьы рҭиуан. Аполитик еснагь уаҵәы абжьы изҭо ауаа роуп дзышьҭоу. Аха аҳәынҭқарратә уаҩы уаҵәы ижәлари иԥсадгьыли рлахьынҵоуп дзызхәыцуа. Ҳара аҳәынҭқарратә хәыцра змоу уаа ҳхагылаӡам. Убри ауп абри аҿы ҳназгаз. Машәырны акгьы ҟалаӡом, са избоит, ара икыдуп цәҟьаарак, иҟоуп хықәкык, ҳрыбжьакуп ҟамақәак, ҳара ҳтәқәа рнапала. Мшәан, иарбан еибашьроу, са сшәызҵаар сҭахуп, ҳахьаҵахахьаз? Аха избан уи ашьҭахь еснагь аҳәынҭқарра ҳампыҵҟьан изцоз? Абри иахьа ҳазну амҩа ҳанылон. Аԥсыцәгьара, амцақьақьара, ашәаԥырҳаԥара, акарьеризмра. Абри ахаангьы абарҭ аҟазшьақәа ажәлар анасыԥ рзаанагаӡом. Иахьа ҳазҭагылоу абри ауп. Нас, уара дутәын, сара дыстәын. Абри дыҟазар, сара дсыхәон, сҭаацәа дрыхәон. Ас зегьы-зегь ҳхәыцуа ҳалагар, иабанеиуеи ҳҳәынҭқар? Сара ари изысҳәо ҿырԥштәык саазгарц азоуп. Аибашьра анцоз, Аҟәа дынхон ҳашьа дук. Иԥҳәыс дмилаҭын, иҷкәынцәа аӡәы дыԥсхьан, иԥеи иԥҳаи уа иҟан. Иԥеи иԥҳаи, иԥҳа арахь дааит, иԥеи иԥшәма ԥҳәыси ааныжьны иара ихаҭагьы арахь дааит. Аибашьра анеилга, 11 класс аҿы дтәан иара ахәыҷы, Аслан ихьӡын. Ашкол ицҭақәаз неин ҳашьцәа рҿы убас рарҳәеит: шәашьа агвардееццәа дрыцны акрышифоз ҩынтә иаҳбеит ҳәа рарҳәеит. Иааиԥхьан, абас ҳаҳаит: ииашамзар ухы риаша, ииашазар Аԥсны уалҵны уца рҳәеит. Адырҩаҽны иан диманы дааит. Иангьы убыс ларҳәеит. Даашьҭылхын, длыманы Москваҟа дцеит. Уа дахьнеиз, усурҭа бзиаӡак иԥшаазаап, егьи, 15, 20 000 доллар мызкы иоуа, егьиуа, абас ишыҟаз, хышықәса раԥхьаҟа, иара уи ааигәара ус иуеит ҳәа сыҟаӡамкәа, ҳара иаҳтәыз ҷкәынцәақәак, ҳашьцәақәак рҿы снанагеит. Абанҭ ааин ус сарҳәоит, Аслан абра иааигәаны ус иуеит рҳәеит, уибар иҭахуп рҳәеит. Ҳара ус баша дысмырӡым, ҳара ҳнычра иҩызцәаз ҳәа. Ҳара ҳаб иԥа иатәу иоуп. Сибар иҭахума сҳәан, ааи рҳәеит, сара дызбар сҭахӡам. Убас сызиашәа сҳәеит. Сара убысҟан даара аҟәрышь сҭахын. Убысҟан сара исҭахыз аҟәрышь сласеиқәшәазҭгьы, иахьа исымоу апроблема соуӡомызт. Са исҭахын, 6-7 нызқь доллар. Иара дгәырӷьаны исиҭон. Избанзар, 15, 20 000 доллар иоуан, дгәырӷьаны акәын исиҭоз. Рофис аҿы акәын сахьыҟаз, сыцәеит. Санааԥш, дааины аԥенџьыр дкылԥшны дыхәаԥшны дцеит ҳәа сарҳәеит. Сгәы снархьт иашаҵәҟьаны. Аха абри иацҵаны исҭаху абыржәы ааигәа иаб дыԥсит. Владимир Михайлович ҳәа иаздырдыруа иҷкәын иоуп. Дааит иаб иҿы. Сара ԥхьагьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сашьцәа уи рзы. Убас иарҳәеит. Уаб иҿы умааи, уаб думҵәуан ҳәа ҳазҳәом, адышшылараҿы ус умаӡам. Уара адышшылараҿы угылар, ҳара ҳнықәсны ҳцон. Акухниаҿы утәаз рҳәан, акухниаҿы дтәан, иаб анышә днаҭан, днагьежьны дцеит. Џьмагәарҭацыԥхьаӡа ак дыҟоуп, жәларцыԥхьаӡа дыҟоуп, аҭыҩ, амцақьқьҩы, ашәаԥырҳаԥыҩ, акарьерист. Ус анакәха, ус иҟоу аӡә ҳаҩныҵҟа данаацәырҵлак, са дыстәуп ҳәа ҳнапқәа ықәҳаршо ҳаналагалак, ҳҳәынҭқарра абас ахьуан. Еснагь абас ҳахьуан. Ажәлари аԥсадгьыли иреиҳау аӡәгьы дышҳамам рдырроуп иахьа иаҳхагылоу рҩызцәагьы, рашьцәагьы, рҭынхацәагьы. зегьы. Ԥхьаҟа ҳцар ҳҭахымзар.